You are great, yes, you are Holy One. Lord, you walked upon the sea, you raised the dead, you reign in majesty, mighty God. Everything written about you is great. Our Lord Jesus is so great. Hello, my beautiful people. Welcome back to this YouTube channel. Hey, you guys is really doing a good job. Like, wow. I like the way you shared my video, you subscribe. God will bless you all. I really, really do appreciate. Please, if you have not subscribed to this YouTube channel, what are you still waiting for? Come closer. What are you still waiting for? Kindly subscribe. Please, I beg you. It's not going to cost you anything. Just click on the subscription button down below and turn on the notification bell so whenever I upload, you will be notified. God bless you all. Like I said, I'm not going to be taking much of your time, like, keep you guys waiting for the next video. Who know when she's going to publish? Don't worry, I'm here anytime. God bless you all. Okay, my people, as for today's topic, we are going to talk about how to forgive. Like, it's really, really important. It's very good for you to forgive one another. Let me tell you something, my dear. If somebody offend you, go straight to the person. What you did is very bad. I don't like it. Even if the person tell you sorry or not, but the most important thing, you already spoke your mind. Just let go. Okay? Don't keep grudges on your heart. If somebody offend you and he came to apologize, let go. Because we have a lot of people today. If someone offend them, they will be, "I will react back." They will do this. They will start reacting back, doing one or two things. God is not happy with that. That is not how our Lord Jesus Christ taught us. He said we should be forgiving one another. So, in the book of Matthew 18, verse 21, yeah. So Peter was asking Jesus, how many times we go forgive person wey wrong us, like person wey do bad things against us? How many times we go forgive the person? Na seven times? Jesus Christ now replied and said, I no say na seven times, so I'm going to be pasting the scripture here so you get what I'm talking about. Jesus Christ now said to the person, he now said to Peter, I did not say seven times. If somebody offend you, you have to forgive that person 77 times. You get it? And let me also tell you, my brothers and sisters, if you are begging God for something, and God sees your heart, that your heart is not clean. He sees your heart, that your heart is not that type who forgive. I'm telling you, you won't get that thing you are looking for. I'm telling you the truth. You keep on praying one prayer point, 1 year, 2 years, 3 years. Search your heart very well. What is hiding my prayer? Search your heart very well. Now, what is delaying my blessing? God is not deaf that he cannot hear you. God is not blind that he cannot see you. He knows your mind. He knows what you want. Ask yourself, are you holy that to receive what you are asking for? Because it's very important, my brothers and sisters. It's better you let some things go. Don't keep grudges on your mind. Your brother offend you. Na me, my brother do this one today. Today na die. Ah, this thing wey this person do me so, I will never let go. I go make sure say I do wetin go pain am back. I go make sure say I do it. Let go. That kind of heart no go see heaven. That kind of heart no go see Jesus. I'm telling you the truth. If you are a Christian, you serve God with all your heart. Learn how to forgive one another. Because you cannot please everyone around you. It's truth. You can't please everyone around you. You get what I'm talking about? So the best thing for you to do is to just let some things go. People around you, show them love. There are some things you don't need to talk about, not that you have it on your mind. Do you understand? I'm a kind of person that if somebody offends me, I will just go to you. What you did, I don't like it. I hate keeping grudges on my mind. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. I hate it. If somebody offends me, I will let you know what you did. I don't like it. If you like, keep it on your mind. It's none of my business. The most important thing for me, I said it already. That is me for you. Because it's very bad for somebody to offend you. Na me this person do this one today. I no go gree, today na die. This person get mind do me this thing. I go plan this for am. I go do am this. I go. No. That is very bad. Let things go. Forgive one another. See how Jesus go take dey bless you. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. I'm just telling you the truth, my brothers and sisters. Let's go. Even Jesus Christ himself, when Judas Iscariot betrayed him, Jesus Christ know the person that betrayed him. And even the same person eat Passover with them. Like, I was wondering. I was wondering because I believe that if it was like normal way, you go agree. When you know say this person don go sell you, he wan kill you. He go still follow you eat food for place. Like, you go even poison am make e die before you die. So he let go. You understand? He forgive him. I'm telling you the truth. We have to learn how to forgive one another. There are some things, don't even talk about it. Let go. Just forgive. Let your heart be free. Na only clean heart na you go fit see heaven. I'm telling you the truth. Person do you bad, you no forgive am. You keep am for your mind, say, "This person wey do me this thing, so I must do wetin go pain am back. I go do am make e cry. I go do." No, let go, my brothers and sisters. It's really, really important. Like, it's very important you let some things go. Okay. Thank you everyone for being here with me. I've come an end to this video. God bless you all. See you guys in my next video. Please don't forget to subscribe, like this video. Please like this video. Give me thumbs up and let me see what you think about this video by dropping the comments down below. Definitely, I will reply you all. God bless you for being here, and I really, really appreciate. I love you all. Thank you.